Mozinhu ka ten nada mas sai bu ta vive na bu kusta ka mas simé es ta papia simé mo ta dadu simé es ta papia simé mi algen ta nton nhos odja 6 ora di manhan N ten rostu pa trabadju ma kila ningen ka ta fla Mozinhu, oli, algen na papia na vida di algen, é sima ku ten mau xefi ka gosta di bo. Bu ta tra, bu oji bu pode pega un kasa interu bu rabienta, bu fase ke ku ta fase, ma e ka ta txiga na xefi e fla, xefi, oji e trabadja mo buru. Ma bu ta ama mexe na tilifoni, so xefi txiga, e ta txiga es ta fla, mozinhu, e ta txiga es ta fla, ma ke ku ta fase di di dretu, ningen ka ta fla. Kel ku ta fase di eradu, tudu algen ta sta pa ponta oredu. Pur isu ki N ta fla, mozinhu. Ka nu preokupa ku kel ki algen ka ta fla nau. Nu preokupa ku kel ki nos nu ta fase, ku kel ki nos nu sta ta pasa, ku kel ki nos nu ta ta xinti filis. U restu é restu, mon sinhor. Nhos ka sabe ma tudu bes ku ta kume kel ki ta resta, bu ta pui na lixu. Nhos ka sabe ma ropa ki es sta bedju ka ta da pa bisti. I na xargon di buru ki ta pudu la Kabo Verdi, li nu ta nu ta pui na lixu. Ma pur isu ki N ta fla nos tudu, mon sinhor, N sukuru li sin. Ma kela ningen ka ta oia pa fla, Nau, rapasinhu é bon trabadjador. Mas pode sta manxe pa es sta koba algen, pa es sta papia na algen, pa es sta linguada na algen. Nau, kela e ka ta paga renda, ael é bandidu, ael é mudjer ki ta da. Mosinhu, au pamodi ki mudjer ka sa ta dau abo? Au pamodi ki mudjer ka sa ta dau? Pamodi abo é ka bandidu, abo ka bali nada. É kela ki é prubléma. E si ku ta oia monti mudjer ta fla mi é gostoza. Ma nun omi ka ta konsigi para la pamodi el é sima paraji. Pamodi munti algen ta fla gostoza, ma kel ku ta fla na boka ka kel ki ta konta. Pamodi tudu kenha ki é gostoza, tudu ten si omi ta dita si tras. Tudu kenha ki é gostozu, tudu ten mudjer si tras ta kore. Ago tudu kel ki é sima paraji di taksi, bu pode bai gosi bu ka txai la, pamodi dja panhadu dja bai. Pamodi el é ka ten paraji, el é sima iasi, sen paraji. Pur isu ki munti algen mosinhu, ka nhos uza boka so pa nhos papia merda nau. Boka ta da pa kume karni, ta da pa bu liga bu mai, ta da pa bu liga bu fidju, ta da pa bu kume karni, ta da ku parse un zeka diabu bu pega bu txupa-l di kel jetu pa tudu un kula del, ta da tanbe pa bu la bai tanbe. Ka nu uza boka pa nu papia kel kusa ki nu sta ma mi ka e, mi ka verdadi. Uma nu ta fla, ami, ami, ami omi, ami omi ki subi riba mi ta bai ta ben, ami N ten pitada polvu. Ka nhos konfundi polvu di kume, pamodi polvu é sabi, é doxi. Ku nhos pitada mariadu nau, mosi. Tudu pitada é pitada pamodi tudu ten nomi di pitada, ma ten, kada un ten si sal. Nhos ka sabe ma kumida sal altu dimas ma é ka sabi, ma baxu dimas tanbe é ka sabi. Ten ki ser taku taku, taku ma nganha, taku taku, na pontu, kila ki é sabi. Agora, é engrasadu ku ta oja mudjer. Ten 10 fidju kada un ku un pai di fidju. Sin oian. Bu ta oia omi tanbe ta ta ranja mudjer tudu, ta ranja mudjer senpri ta pudu kornu. Ei nun mudjer ka ta konsigi fika ku el. I kulpadu undi ki sta? Undi ki kulpadu sta? Kulpadu sta na pitada roxa ki mudjer tene o kulpadu sta na bo ki ka bali nada? Nunka ka bu abri bu boka grandi ki bu tene pa bu fla ma bo é gostoza. Nhos sa kuse ki é gostoza? Nhos sa kuse ki é gostoza? Gostoza é kel mudjer ki omi ka ta larga. Kel mudjer ki otu omi ta larga, otu ta mata kabesa. Otu ta briga, ta pega, ta briga, ta mata so pa ningen ka kume. Pamodi el sa kuse ki atxa la. É sima rostoranti finu, bu ta bai bu ta dadu kel bon vinhu, kel bon kumida, pe riba kunpanheru. Manhan si kre karu ta bai simé, pamodi kusa bali. Agora N ten un xis mudjer ki N ta odja ta fla, otu grandi propi ku rostu sima Frida Kahlo, ka ta da pa xinta, ta fla, nau, ami é gostoza. Kuse ki signifika palavra gostoza? Nhos pensa ma gostoza me me galinha tera ku rafogadu ku mantega baka? Nau, si gostoza é kel kusa ku ta nasi nel. Ten un monti di mudjer, ten tudu di mudjer. Kasku nobu propi, mutor bedju ku ta pensa. E e futa mutor ki apui. Por isso ki N ta fla, nunka ka bu abri boka pa bu fla, ami é gostoza, ami ami omi ki kume-m ka ta larga-m. Abo omi ta kume-u? Omi ta kume-u? Si bo é gostoza, livru dja daba tenpu antigu na vida pa ki tudu algen ta sabe. Pamodi bu ta bai, bu ta torna bai, bu ta torna bai, bu ta fika, bu ta bai, bu ta durmi la, bu ka ta bai, bu ka ta kasa. Pamodi ku nhos ta odja un monti mudjer e. Omi ta kume, ta larga mudjer ta sai ta bai pamodi e panha kusa brutu, e panha kel kusa pa tudu ku un kula kel kusa doxi ku ta furminga i tanbe fladu ku furminga ku tudu gosta. E kela ki N ta fla nhos, bu ta odja omi ta sta ku mudjer dentu kasa ta namora ku un minina. Aku ta xinti ropa e ka sta la dja. Pamodi e panha kusa brutu, e panha kusa doxi, e panha galinha tera rafogadu ku mantega ku ta kume ku ta odja tras di kutelu. Bo ta intende? Ka nhos abri boka pa nhos uza boka so pa nhos ta papia kusa ki nhos sabe ma e ka e. Pamodi un mudjer dja pode kada fiju kada un fiju ku un omi, kel-la inda ka nada. Abo nun omi ka ta fika ku bo. Si ba oxi manhan ka ta mas, senpri diskuipa ti ki nhos ta dana. Pamodi kuzê? Abo sta sima spinhu na sapatu, ka ta da pa anda. Diskuipa, pa nton da fla-u pa bu intende. Abo sta sima spinhu na sapatu, bu ta intende? Ka ta da pa anda. Em bu ka sta sima pitxoka, pa pitxoka ta gosta sabi. Ka nhos ta fla nau, ami, ami nha pikada, omi ta kume ta kama tras di kutelu ta torna ben. Abo pamodi ki bo ka ten maridu? Abo pamodi ki bo senpri nton abo é na npresta? Abo ka ta konsigi sta ku un omi? Mesmu ki bo é gostoza, mesmu ki tene monti omi ku ipoteka, ta ten kel omi ki ta kori bu tras, ta briga, ta ta papia, ta fasi tudu, tudu pa nhos sta djuntu. Abo kela bu ka tene. Abo, abo omi ta bai ta kume oxi manhan, otra manhan sima ki diabu dja kamba ne, sima ki anga ki mori. E, e 8 dia. Aki 8 dia, 8 dia, ken ki sta mas konta dise. Ka nhos ta papia monti kusa atoa no. Omi ta fla, ami é gostoso, mi ta monta sima xuxu. Ma sempri no ta basal konu pa tudu kura. Sempri tudu mudjer, minha mulher ki fla mi tudu mudjer ki ranja ta pudi konu. Kulpadu undi ki sta? Kulpadu undi ki sta? É sima nha amigu. Tudu interimi dentu Fransa e ka konxe. Tudu dja trabadja la. Tudu dja ka konxe. Ma nunka e ka ta para la pamodi malandru, malandru ka gosta di trabadja. Bo ta intende? Algin bu ta trabadja bu pudi trabadja, pudi da kazu, sin. Ma bo kazu ta da ku tudu inpresa ku e kazu ta da ku bo. Abo tanbe tudu omi ku ranja ku el kazu ta da ku ka ta fika. Kuse ku ten di eradu? Dizinfeta, dizinfeta. E sima makaku bedju fla, Omi, nha biroti ki N ten dja, N ta kume mudjer ka ta larga-m. Nhos pensa kre ma biroti ma é karu kre? Mosinhu, kamion é más grandi ki, u ten kamion ki é más grandi ki un kasa propi. Ma si bu ka sabe konduzil, Ferrari, u ta odja sima ar ta pasa na bo si, uas! Di kel jetu. Mosinhu, é ka grandi ki ta txiga nau, pikinoti mi ta, pikinoti rendozu, mosinhu. Sima Maxalinu la nha zona. É pikinoti mas briga ku es aku ta sai ta sai so pa pankadiadu sen faka. Bu ta pensa é gatu. El ta fla no mosi ka nu fla kel kusa ki nu sa ma é ka é. Abo ka ta fika abo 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 tudu omi ku ranja ta ben ta tontasi kaminhu ka ta fla bo bo é gostosa. Gostosa la undi ku fika pe la mi ku ta fika. É la undi ki nu kontra kusa gostosu é la mi ki bu ta fika. Pa tudu konkorda dja N fla ya kuartu sexto bebe rostu pa trabadju. Nossa mano, kel-li ka ta papia. Oia, Deus dja da más un dia di vida pa ma fika bon pa mininu. Kel-li ka ta papia. Es ta xinta, es ta kritika, es ta kritika.